Oke, kembali lagi di video terbaru channel ini. Jadi kali ini saya sedang membeli atau sudah membeli capcay daging babi dengan harga 10.000 seporsi ya. Harga 10.000 ya. Jadi di Bali banyak makanan murah meriah, lezat dan bergizi. Untuk itu jangan lupa subscribe untuk support channel ini agar berkembang lebih baik lagi ya. Please di subscribe please. Capcay daging babi, lezat dan bergizi.